Аслӑ ӑрури ҫынсене волонтерсем малашне тухӑҫлӑрах та хӑвӑртрах пулӑшу кӳме пултарӗҫ. Паян вӗсене «Альянс» автокомпани ултӑ ҫӑмӑл машинӑпа тивӗҫтерчӗ. Унпа хастарсем килте ларакансене апат-ҫимӗҫпе эмелсем ҫитерӗҫ. Лавккана кайса апат-ҫимӗҫ туянмалла, аптекӑна эмел илме васкамалла. Унтан ҫак хатӗрсене хулан тӗрлӗ кӗтесне аслӑ ӑрури ҫынсем патне ҫитермелле. Ӗҫӗ волонтерсен чӑн та нумай. Вӗсен тӑрӑшулӑхӗпе хастарлӑхне республикӑра та пысӑка хурса хаклаҫҫӗ, тӗрлӗ енпе пулӑшу кӳреҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, ҫак тапхӑрта волонтерсем троллейбуспа тӳлевсӗр ҫӳреме пултараҫҫӗ. Малашне вара ырӑ тӑвакансем аслӑ ӑрури ҫынсем патне ҫӑмӑл машинӑпа тухса ҫӳреме те пултарӗҫ. Олег Николаев сӑмахӗсене илтсессӗн эпир те аякра юлмастпӑр тесе шухӑшларӑмӑр. Ултӑ автомобиль, Лада, Nissan, Volkswagen ҫак автомобильсемпе волонтерсем лайӑхрах, хӑвӑртрах ӗҫлеме пуҫласан питӗ лайӑхчӗ. Пирӗн шутпа, эпир пӗрле пулсан ҫак чире хӑвӑртрах ҫӗнтеретпӗр. Компани ӗҫченӗсем автомашинӑсене техника шайӗнчен тӗрӗсленӗ, дезинфекциленӗ, бензин бакне те туллиех тултарса панӑ. Вӗсем кашни эрнерех транспорта сӑнаса, тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Пирӗн волонтерсем малтан обществӑллӑ транспортпа тата хӑйсен машинисемпе ватӑ ҫынсем патне тухса ҫӳренӗ. Паллах, йывӑрлӑхсем пулнӑ. Паян пире ҫӑмӑллӑх туса пачӗҫ, ҫӗнӗ машинсем пачӗҫ. Машинӑсене Шупашкар штабӗнчи волонтер уйрӑмӗпе «Эпир пӗрле» проектӑн хастарӗсене пама уйӑрнӑ. Руль умне водитель удостоверенине тивӗҫнӗ чылай вӑхӑт хушши машинӑпа ҫӳрекен волонтерсем ларӗҫ. Ҫак тапхӑрта волонтерсене ырӑ ӗҫ тума тата ҫӑмӑлрах та меллӗрех пулӗ. Ҫак тӑватӑ урапаллӑ транспортпа халӗ кирек хӑш вырӑна та кӗске вӑхӑтра ҫитсе килме май пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.